чемпион болу оңай, бірақ адам болу қиын. Көкейге түйгенің бейілің үйірден үйірге ауып, кей күнің күзері қуып кетейдің кейпін алып, дөкейге берме әбі үрдің неге бас изіне, көркейіп ұлық дәрмені, бей күнә кезеземін, өсен даланы кезем, өзімді өзім төзем, көзіңе көзді кезеп, тек хақты жеткізем, сөзіме қара шасам, жүйені кері жүзем, тоқалды жүрсең егер жаныңа берем жүзем, егер көбірек бейін Мұхаммед Әлидің құл еді күйді Мұхаммед Нәбиді тіке қарап үрейге жігер берем әрдейге бұл өмір шайқас екенін ұғындым хақтан неге түнек ұшарып ұшар әл-харам әмедина үмітің хаққа ұшарып үмітке темір динар сағыр десі мейлі махаббат толы мені нәфәсті оңай дияр туды ұлым Нәмина бір ғана жаусыңды бір ғана жаусыңды бір ғана жаусыңды бір ғана жаушыңды, бір ғана жаушыңды, бір ғана жаушыңды.